Heyrðu, Auður Ottesen heiti ég, garðyrkjufræðingur og smiður og hérna hef undanfarin ár staði í námskeiðhaldi. Í rauninni byrjaði eftir kreppuna og ég á henni það að þakka að Íslendingar fengu aftur áhuga á ræktun grænmetis og kryddjurt og ýmsa nytjaplanta. Ávaxtatrjárækt er líka afskaplega vinsæl og við fórum í rauninni eftir allt kapphlaupið þá snerum við okkur til jarðar og fórum að grufla í moldinni. Vegna þess að þar eru einhver bankastjórar eða einhverju sem amast við mann eins og sagði var að lýsa á það með krókusana. Plönturnar þær rífa aldrei kjátt við mann. Það bara vaxa, það dafna og svo sér maður mun á þeim svona frá degi til dags. Hérna er með tómataplöntu. Eftir 3-4 dagana verður komin annur blaðþyrping hérna. Þannig þetta er bara að gefa manni. Og þetta að fara út í garðið út á svalir eða bara hreinlega í eldhúsgluggann er hérna, þar getur maður haft þessa vini sína. Ég á samt Jónu Guðnissinni og Páli Jökli hefur verið með námskeið 3 ár en ég og Páli Jökul við rekum þetta fyrirtæki Sumar og svo garðinn og þeir eru með blöð hér á borðum. Með skoða, ég ætla svo að ánafna staðnum þessi blöð þannig að þau geta verið hér á hérna kaffistofinni. Og síðan erum við líka búin að gefa út bækur og þar meðal matjurtabók sem að við Jón skrifum á samt nokkru viðbót og hún er hérna sami með því, þeim hætti að hún hentar íslenskum aðstæð. Alla þær upplýsingar. Aðstæði fólks til ræktunar eru gríðarlega mikilvæg. Það var ein frú hérna frammi sem að tala um ætti 900 fermetra garð og hún dræpi allar matjurti sem þar færi niður. Þetta er lukkaðist ekki hjá henni. En þá er bara að gera prófa aftur og prófa þá tegundir eins og pípamyndu sem að bara vex eins og arfi út í garði og skrýður um. Þá hefur maður þó allavega hana. En Jón Guðmundsson, hann er ungur maður, garðyrkjufræðingur sem er upp á Skaga og hefur verið þekktur fyrir sína ávaxtatrjárækt og svo matjurtarækt og hann hefur prófað gríðarlega margar tegundir og hann er svona þessi þrjóskupinni að hann hérna er meira sér að rækta maís og fyrst árin þá gekk það ekki hjá honum og hann hætti ekki fyrir en að hann fekk eitt kólfi fyrra, hann fær þá kannski 2 núna og finnur þá eitthvað hargerðara. En í hans ræktun þá hugar hann mjög vel að jarðveginum og hann er með safnhugakassa sem við sjáum hérna, hann býr til sín eigin mold og það fer allt úr eldhúsinu, allir mataafgangar nema fiskur og kjöt í þennan kassa hjá honum. Og til að ná góðum árangri þar að þá setur hann alltaf einu þriðja þurrefna á móti úrgangnum úr eldhúsinu. Þannig að þá kemur ekki lykt í kassan, verður góður hiti og þetta er leikur einn. Hérna er hann með dóttur sinna á 4 börn. 3 þeirra eru unga en þá eru að vasast í garðinum og það er það sem er svo himnest og það sem að mörg kannski ykkar sem eru á svipum aldri og ég og eldri að við upplifum það að það var verið að rækta kartöflur og rófur. Og einhvern veginn fannst mér í bernsku alltaf kartöflunar verða teknar upp í rigningu. Ég man alltaf í september þessu skelfilegu dögum þegar maður var 1 eða 2 daga með fjölskyldu að taka upp kartöflur, alltaf í rigningu. En það er að gera að kenna ungviðinu og taka það með sér af því að það var ómetalegt fyrir mig sem barn að alast upp hjá frú Geirlaugu í Hveragerði. Og hjá henni var matjurtagarður og hún var svona upp á danska vísu. Var kefti jemmet eins og þið kannski þekkið og konur á þeim tíma kringu 60-70 gerði það gjarnan og maður borðaði danskan mat og svo borðaði maður plukk salat og þetta var alltaf sagt með dönskur heim. Þannig að ég var þess njótandi. Jón er með stóran garð upp á Skaga, alveg niður við sjó en ég aftur á móti hef verið, er nú flutt á Selfoss þannig að ég er komið með eigin garð en ég var í fjölbýlishúsi. Og þá bjóði ég mér svona kassa, af því mér fannst ég svona vera reskjast þegar ég fór að átta mig að ég var að vera 50, að þá hlíti ég nú að fara að laskast þannig að ég vildi hafa kassan í þessari hæð þannig að ég þurfti ekki að beygja mig. Og svona getur maður búið til beð og svo fjárfesti ég svona gróðurhúsakríli af því að ég vildi rækta kúrbít, hér er kúrbítaplanta
og tómata utandyra sem hægt að gera í dag. Þannig þetta eru aðstæður mínar og síðan var ég þáttakandi í grendagörðum hjá Garðyrkjufélaginu og sveitafélögin eru með svona svokallega grendagarða þá getur maður leigt skika á einhvern 4.000 krónur 25 fermetra og ræktað sitt grænmeti í félagskap með öðrum. Þannig ef að mislukast hjá manni þá alltaf einhver sem aðstoða mann og bendir mann á hvernig betum að fara. Og þannig eru við tvær tátur að hérna að stinga niður grænmetinu, búin að forrækta og ég ætla aðeins að fara í sáninguna hérna með ykkur. Við erum búin að forrækta og við setjum plast yfir, ég setjum alltaf plast yfir beðin af því að í mínu lífi ég hef ekki allan heimsins tíma og ég vil líka halda raka að moldinni og forða það að þurfa að vera að reyta mikið illgresi. Illgresi náttúrulega fyrir samkeppni við gróðurinn sem fyrir er. Og þessi unga stúlka, hún hérna rétt rúmlega tvítu þegar við vorum þarna og hún var eiginlega svona gegnstirna á það að vera tilraunaverkefni hjá mér. Af því að hún var að vinna mjög streitu fyllt starfar að vinna hjá fjármála eftirritinu þarna 2009 og það er ekki öfundsvert. Og hún hafði aldrei komið nálægt hérna ræktun og er frænka mín og ég var svona að fylgjast með hvernig hún upplifði og hvaða afslöppum það gæfi henni. Og hún ræktaði heima í glugga, forræktaði mjög fína plöntur, tókst þetta allt mjög vel og þið sjáu það að hún skaust bara úr vinnunni, hérna er hún í sínu svörtu fötum og í sokkabuxum. Og það er svo lítið mál að fara út í garð að huga að græmmetinu, maður getur verið klæddur hvernig sem er. Þetta er, við sjáum þarna að þarna er komið í lið á sumar og allt hefur vaxið og við höfum breytt hér yfir dúk, yfir það sem er hérna er kálið og rófurnar til þess að forða það að fá kálfluguna í. Þekkið þið til sjúkdóm eitthvað í græmmeti eða kvikinda. En það er eitt af því sem að hérna er landlagt á Íslandi, það er þessi kálflug og hún er svona helsti meinvaldurinn fyrir utan sjúkdóma í kartöflum og þá breyður maður yfir beðin kringu 17. júni og maður er nokkuð stikk frí. Og þetta er uppskýran úr þessum 50 fermetra garði sem við vorum með í leigu og þetta dugðu okkur fjölskyldinu og nú er þetta fá eftir heima 3-4 í mat að þetta dugðu okkur alveg fram eftir vetri og við höfðum okkar eigið grænmeti ferskt og fínt frá því í júli lok og alveg frammi vel yfir áramót því ég fristi svo grænmeti og svo geymdi ég. Og nú er sá tími sem að maður er að huga að sáningu. Það eru nokkra tegundir sem maður eru svo lengi að vaxa, stilkselir í og púrra eða blaðlaukur að maður þarf að sá því í febrúar mars, í lok febrúar fram í miðjar mars. Þannig ef þið eru að fara út í slíka ræktuna þá borgar sig að kaupa bara forsáðar eða forræktaða plöntur. Því það er eiginlega of seint að koma ekki, ná ekki að uppskera. En flestar aðra tegundir er maður að sá núna og inni við er það sem er helst gallin við sáningu inn á heimili, það er of hár hiti og hugsanlega skortur á ljósi. En núna er sólin vonandi, hún sást nú helgina eitthvað örlítið, hálfan dag, en mér finnst eins og sólin hafi ekki skinið síðan í október, það er búið að vera ansi þungu vetur, en það fyrir að koma vor og maður velur sér austur eða suðuglugga og reynir að tempra niður hitan. Að því kjör hittast í plantnana inni er svona 15 til 18, 20 gráður, en við kyndum oft upp í 25 gráður. Þá vil ég þar spýra. En maður bara hafa þetta í huga. Hér er lítil táta barnabarn mitt sem er að sá með ömmunni og ég er náttúrulega með stóra bakkan og hún lítið og það er svona sem að getur lætt áhornum að börnunum. Og hún er orðin svolítil, það er 3-4 ár síðan þetta við tekið og hún hefur orðið svolítið vita á garð ekki þessi litla. En við sáningu þá nota ég alltaf svona sérstaklega sáðmold og ég eiginlega sái að því þegar ég er að sá hérna bara eitthvað afskaplega lítið þá sái ég oft bara hverri tegund í jafnvel svona pott til þess að ég ekki að blandast þá veit ég alveg hér er hvítkálið og hér er önnur tegund spergilkálið og ég merki það
En ef maður sáir í svona bakka, þá þarf maður að gæta mjög vel að því að fræi fari ekki á milli og blandist. Og það líka hægt að ef maður alltaf að vera með einhverja 5-6 plöntur að hverju, að þá getur maður bara rauninni sáði í svona bakka. Og þegar maður með krydd eða sákryddi, að þá eru margar tegundur sem maður bara sáir beint í og svo færir maður það ekkert. Hérna basilikum og hér eru 5-6 plöntur, svo vex planta bara upp í þessum potti. Og hér blóðberg og það hefur verið sett hérna bara nokkur fræ og það vex í svona kippu. Og þá þarf maður að geta að hreyfa við þessar plöntur nema þegar maður setur hann í stærri potti eða út, en svona pottur getur maður ræktað í eldhúsgluggunum. Svona fram eftir sumri eða sumarið. En tegundi það sem að hérna maður lætur bara eina plöntu vaxa upp eins og þess að þetta kúrbítur og hér tómatur, runatómatur, að þá þarf maður að prikla. Þá myndum maður sá kannski í svona lítinn bakka og mun alltaf að merkja, þá veit maður hvað tegundi maður með og síðan þegar að plönturnar eru orðnar í þessari stæð cirka að þá dregur maður þar lauslega í sundur og setur þar svo ofan í jarðveg eða mold í svona ílát, svona ræktunir ílát og þá vex hver og ein planta upp. Það um það bil þegar komið tvö kímbröð og það að vaxa upp. Fleiri þið getur skoðað þetta bara hér vel og eftir. Ég skal bara láta, ef við látið þetta hérna bara svona ganga, hérna laukur ofan í, þetta svona sýningarkitt ef maður getur orðað þannig. Og svo sumar salategundir og sem maður getur blaðsalat, þá mega vaxa 3-4 fræ saman upp. En ef það höfuðsalat, iceberg, þá bara ein planta. Og upplýsingar plöntunar á hverju fræbyrði við, þannig að það er sniðt að skoða það. Hérna börnin hans Jóns Guðmundssonar að ræna sér jarðarberi, að þenni þeir geta ímynd ykkur heilun og hvað er notalegt umhverju fyrir börn og fullorna að gleyma sér þarna út í garði yfir sumartíman. Þeir sem hafa ekki aðstöðu í garði og ekki svalir, að þá leikur einn að rækta innan dyra yfir sumartíman. En yfir veturinn þá þarf maður lýsingu. Mér hefur reynst ágætlega flúorperu sem undir eldhúsinnréttingunni því ég að forsá og það dugar oft sem lýsingu fyrir hérna smáplönturnar en maður þarf eiginlega að hafa svona gróðurhúsalýsingu ef maður er að rækta krydd inni. Og síðan líka hægt að vera með vassræktun inni og þá leikur súrefni í vatni þannig að heldur við rætuna fá súrefni og síðan setjum að ljós yfir og það mjög þrifaleg ræktun. En þarna svona dæmi eldhúsræktun og síðan út á svölunum að þá hægt að mjög auðvelt að rækta salat og ýmsa kryddjurtir og hægt að setja krydd saman í pott. Maður þarf þá að passa að maður sé með hérna stóran og góðan pott, 20 litra pott. Það hreinlega líka hægt að taka bara innkaupapoka og setja göt á neðan og fylla hana mold. Þá erum að koma með líka góðan pott. Það þarf ekki að kosta mikið. Spínat líka hægt að rækta, en hér trauðlega getur verið erfitt að rækta hvítkál og svona plöntur sem að taka mikið pláss. Og ef maður vill prófa smá gulrótarækt, þá hægt að gera það í mjólkurfernum. Svo aftur þarna kassinn sem svo þægilegur því þá þarf maður ekki að bogra. Og síðan þetta svona dýr útgáfa svolítið, það kostaði nú svolítið, en moldin hún bara hér í 30 cm. En það verði þess vegna bara hægt að skella sama búkka, hafa 20-25 cm dýft á moldinu, setja það á hérna, búkka hérna undir og hérna kassinn og svo ræktaði þessu. Þannig að það ætti ekki að vera neina hömlu fyrir nokkurn að rækta. Mér langar aðeins að sýna, ég fer svo aðeins betur í sáningur en mér sýna ykkur svona ýmsa möguleika. Þetta garðurinn hjá Jóni, hérna reynir hann bara með sjóin niður við einhverjum 10-15 metrun frá. Og í þessum bröggum hérna hann að rækta tómata og gúrbít og hann var með perutri hérna einhvern tímann. En núna hann búinn að finna perur sem geta gefið ávöxt utan dyra. Það var nú ekki hægt fyrir örfáum árum, en
það honum að þakka hann prófar endalaust, prófar sig áfram og svo hann hérna með það sem ekkert neitt hérna skilt, hérna með salat og púrulauk og svo hérna kryddjurta garðurinn hans. Þannig þetta svona ein útgáfan og hann hefur möl þarna á milli til að hefta sníklana sem að vaða náttúrulega Og ef maður hefur aðganga þaki þá þetta aðferð sem unga stúlkur gerðu, þær voru að klára hérna listaháskóla og fengu styrk til þess að prófa sig áfram í svona verkefni. Markmið á þeim var að ræktunin hún ekki að kosta neitt. Og þetta allt ílát sem að þau hafa, þær stúlkurna fengu gefinns. Hérna svona undan frosnu fiski, hérna kassar undan einhverjum innfluttum vélum. En það sem að þarf að gæta, það bara að molda þykktin sé svona 25-30 cm eftir tegundum. Og eins og sagði, það líka hægt að rækta jafnvel bara í plastpokum. Hér bíldekk, hér það með karteflur í bíldekkjum. Það tvö bíldekk sem ráð upp og setja mold inn í. Þannig að það ekkert sem ætti að stoppa ef maður ekki með fjárráð. Og svo þarna þessi hópur fólk sem er að rækta saman. Við vorum 60 aðilar sem ræktuðu saman og það var svo dásanlegt innan þessa girðingar þá var aldrei rækt pólitík. Við byrjuðum þannig 2009 og þetta var svona einhvern veginn friðland frá öllu sem að veri neikvætt. Því margir höfðu náttúrulega þurft að glíma við ýmsa hluti og okkur var útlutaður svona reytum og við unnum þetta allt saman og við hækkuðum beðin til þess að hitnuðu betur og vatnið eftir greiða leið með að renna frá og síðan ræktuðum við þarna sumur höfðu aldrei nokkuð tíma ræktað og það gekk misjaflega en hér var kona sem að hafði ekki nokkuð tíma ræktað og það gekk ljómandi vel hérna hún búin að taka dúkin yfir af það orðið síðla sumar og flugan hætt að verpa engin hætta lengur og hér er hérna ræktun sem var dugði vel fyrir þriggja manna fjölskyldu. Hvað eru margir hér í hópnum sem eru eitthvað að rækta? Já, þetta bara góð prósenta. Yfirleitt þegar við erum með námski þá það svona 70-80% sem aldrei hafa komið nálægt neinni ræktun. Þannig það það sem það er svo gaman að vinna svona vinnu og hérna að hafa áhrif á það að það fjölgar í þessum hóp. En núna þeir sem hafa áhuga að fara að rækta hérna, þetta voru svona 10 manns sem var 12 manns sem að hafa rækta einhverju hér sem að ætla að fara að rækta núna já, svo spyr ég í lokin og þá bætast við þrír nýjir já, það er nú ein hugsaður fann að gefa skjól og hérna gefur þér ýmislegt Já, já. Þetta er bara svo gaman. Núna kringum fram að 15. 20. Þá sá tími sem maður að forsá. Eftir það, þá hérna spurningum og þá bara vissa tegundir sem að þurfa stuttan vaxtatíma sem maður sáir. Maður getur sáð salatri nokkru sinnum yfir sumarið. Og líka hérna radísum. Þær voru mjög mikið notaðar gamla daga fyrir börn til þess að prófa. En yfirleitt voru yrki hér sem voru prófuð þau voru yfirleitt svo römm og bragvond. Ég skildi aldrei af hverju verður það yfirleitt að rækta radísur. En það nú til ýmis yrki sem betur fyrir sem nú þokkalega á bragðin. En núna eiginlega svo góður tími til þess að hérna sá fyrir káli og ef maður ætlar að forrækta rófur og flestar tegundir nema ég nefndi áðan stilkselleri og blaðlauk sem væri svona eiginlega fullseint. Og maður velur fer í þessar verslanir og hérna versla sér fræ og í einu fræbrefi getur, svo sérstaklega í kryddinu, þá getur fræin skipt hundruðum. Og maður ætlar ekki að fara í einhverju fjöldaræktun heldur alltaf kannski að rækta 5-10 plöntur. Þannig að það ekkit vitlaust að einhverju komi sér saman það og kaupa saman nokkur fræbri og skipta bara fræin á milli. Og fræið það endist
í flestu tilfellum í áravís nema gulrótarfræ og pastanikufræ. Það endist illa. Þannig að það borið von að vera endur sá því eða sá því árið eftir. Og það til mismunandi yrki hérna hnúðkál. Þessi tegund hér heitir hnúðkál og það hægt að kaupa mismunandi yrki sama sort og hér hvítt á litinn og hér lilla. Bragðgæðin áþekk og maður getur valið til dæmis í káli hvort að það sé sumar, snemmsbrottið eða síðsbrottið. Og þannig að við sem erum hreinlega ræktum þannig að við eigum eiginlega grænmeti allan veturinn. Ég ennþá að nota úr kistinu grænmeti sem ég ræktaði fyrra. Að þá hugsa maður velta með fyrir sig, ég ætla að hafa nokkra hausa sem ég get tekið upp í júlilok og svo september. Júli, ágúst og svo í september. Og hérna jafnvel í byrjun október ef það gott haust. Þannig maður þarf aðeins að velta fyrir sér hvað maður að kaupa þegar að fræir annars vegar. Og á umbúðinu stendur eru upplýsingar fræir. Og svo líka þannig, margir reyka sig á þetta F1 fræ og það takk fyrir F1 takk fyrir þetta svona gæðafræ sem það sé valdir foreldrar og F1 fyrsta kynslóð hérna af fræi frá þessum völdu einstaklingu. Þannig að valdi tveir svona gæða foreldrar sem hafa einhver eiginleika sem maður vill blanda saman og svo fræið frá þeim, það kallast F1 og F2 þá það kynslóðin þar á eftir. Og þetta eiginlega skiptir ekki höfumáli í græmiti nema fyrir þá sem eru að selja þá og vilja selja alla plöntuna það eiga að vera eins eða áþekkar en þetta skiptir tölverðu máli í sumarblómunum. Þannig að þá veit maður kannski hafa tegundin eða stjúpurnar allar áþekkar staði fyrir væskislegar innan á milli glæsilegra plantna. Og ég sýndi þarna áðan, bakka, hér er bakki þar sem búið að fylla af sáðmold og sáðmoldum næringarsnauð og þess vegna notar maður hana gjarnan til að sá í og svo merkir maður hverja röð. Og svo eru nokkra tegundir sem bara sáð beint út í garð. Og þar er gulrætur, pastanakka, salat, spínat. Þannig að þó að maður forsá ekki, að þá maður ekkit á seinna rækta garðmetið. Þá getur maður bara sáð beint og keift jafnvel þær plöntur sem maður vill hafa fleiri stilkseriti hérna brokkoli og rauðrófur og ýmsar tegundir. Í svona beð út í garði, þetta þessi beð eru höfð svona kringu 90 til 1 og 10, þannig að maður getur greiðlega komist að þeim beggja vegna, að þá setur maður gjarnan svona 2 til 3 skóflur á skít út í beðin og hérna er maður, sérstaklega er maður alltaf að vera eingöngu með lífrænt. Og svo er þörungamjöl mjög gott líka til að setja út í og maður stingur þetta upp saman. Og þessi áburður, hann getur enst í kannski 1 eða 2, 3 ár. En svo getur maður líka orðið sér út svona kýrni, blákorn. Og þetta unnin áburður og hann ekki notaður í lífrænni ræktun. Og þá þarf svona á fermetran 1 til 2 matskeiðir. Það svolítið eftir tegundum. Kálplöntunnar þurftafrekar. Og yfirleitt maður að gefa of mikinn áburð. Maður gefur frekar oftar. Og minna. Eitt jógurtdolla við fermetar, það bara alltof mikill áburður. Það svona hefur verið það sem að fólk hefur svolítið verið að nota. Mér hefur sýnst á þessum námskeiðum að fólk séu yfirleitt að nota of mikinn áburð. Hérna ílát, hérna bakkar sem hægt að sá í, hérna er svona minni bakki og ef maður að taka græðlinga þá ágætt að eiga þetta svona bakka með svona skermi yfir til að halda raka að plöntunum þegar maður er búin að hérna, skera græling og sitta hér í og hér þessi bakki sem að ég með hér og mér hefur sýnst bara þetta vera oft bara bestu ílátin og þetta gæti rauninni bara verið jógurtdolla. Það er bara að tryggja þessi gat undir og svo maður að kaupa kjötmet í svona alls konar plastdollun sem ekki með götum og þá ágætt að skella jógurtdollunni eða hverju sem maður ræktar í bara þar ofan í og þá rennur vatnið ekki frá.
Þetta kostar ekki nokkuð skapalur þessi ílát. Þannig myndað sáðmóldinni og ef maður að rækta í svona pottum þá hefur maður alveg komist upp með það að nota venjulega pottamóld fyrir kryddjurtir. En það ekkert vitlaust að setja pottamóld svona upp að ja, þannig að maður skilur eftir 2 cm rönd hér ofan fyrir sáðmóldina þannig að þegar að fræið opnast að þá fer það þá fara ræturnar í sáðmóldina og svo þegar það þroskast ögn þá fara það niður í pottamóldina og ná í næringu. En í hverju fræi öll svo næring sem að planta þarf fyrsta kastið. Og ef það ómikill áburður í móldinni að þá alltaf hætt á því að spýrunin getur misfarist. Það sé bara sterkt fyrir ræturnar. Það sem að þarf að gæta þegar maður að sá úti, það að vera ekkert of snemma að setja niður. Að því jarðvegshitinn, hann þarf að vera búin að ná ákveði hitast til, 67 gráðum. Og ég set til dæmis ekkert út fyrir bara að byrja í júní, en yfirleitt það svona kringum miðjan maí, og maður getur hérna nota ýmis hjálpatæki til dæmis að breiða plast eða akrildúk yfir moldina til að hún hitni fyrr. Og síðan þegar maður búin að sá að setja þá akrildúk yfir eða plast til að halda bæði raka að og svo til þess að hérna halda hitanum. Og hér eru nokkra tegundir. Við erum með hérna svona Facebookasíðu eins og algengt hjá öllu fyrirtækjum. Og það svona upplýsingar hægt að sækja þangað. En hér eru tegundir sem hægt að sá beint út. Ég búin að nefna flesta nema næpu. Hér sinnepskál og misúnakál sem eru ígildi salats. Og svo salat og spínat og gulrætur. Þær eru mjög lengi að spíra. Það eru alveg 3 vikur þannig að maður passa sig örvænt ekki. Og þá mjög gott að setja dagblöð eða plast yfir til að halda raka að fræjunum. Og hér hefur Jón verið að setja net yfir, en það gerða vegna þess að nágrannakettirnir, þeim fannst alveg æðislegt að koma og nota hérna beðin hans fyrir klósetta því að hafa nýbúin að stinga upp. Og þetta gat hann bara ekki verið þægilega. Fyrir kettina. Og þetta net náttúrulega bara stórsniðugt. Það er bara að gera að spyrja, sko, af því að ég þyl bara hérna. Sko, hérna, það hefur verið selt eitthvað gums sem á að fæla frá sem eru helvitis eitur fyrir geðból. Og svo það pipar og vera með hérna pipra svolítið og setja chili pipar. Þú búin að gera það. Þannig að netið rauninni kannski það albesta. Af því þá komast þeir bara heil ekki. Og þetta líka þeir sem eru með sírunnur, kettirnir sækja í dópið í efni í sírunni, trjátegund, og raspa í hana og svo sleikja þeir og sleikja sárið á vellur úr vökvi og þeir fari í vímu. Já, þeir eru ekki sér svona vakkandi ketti. Hæ? Já, það oft sniðut að setja svona einhvern hérna, einhvern smá girðingu í kring. Já, þá eru þeir ekki, þá er þetta orðið þétt og þá sjá þeir valla moldina og sækja ekki eins í það. Gera það hjá þér. Já, þeir hafa líka, ég hef séð, sko, svona á heimasíðum, þá hef séð, sko, þá hef ég séð svona útsagaða ketti sem eru settur upp á gluggatjöldin eða inn í herbyggi og eru svona ógn og þetta virðist hafa áhrif á það er skrýðinu glugga því þá sjá þeir annað dýr. Kannski á bara saga út og setja prófa það og mála það svart og setja hér og þar í garðinn þannig að fá kattasand frá öðrum köttum eða hundasand þeir sem er búin að míga í til þess að því að af því að þeir merkja sér svæði til þess að fæla hérna í burtu, sko. Æ, lýslegt. Það getur þú verið nefntóbak.
Já. Já, auðvitað, stórsnjallt. Hefði ég prófað þetta? Og fer ég að kaupa mér sígarettur. Já, neftóbak, bara ekta íslensk neftóbak. Svona eru ráðin. Ég hef ekki heyrt þetta áður, sko. En þetta er þessi lykt og Já, þetta er eins og með sniglana, sko, þau laðast í, bara hendast í bjórinn og sítrónu, sko, ef maður með sítrónu, nei, hérna, sítrónu og appisinu börk og setur hann út í beðin að þá finnum að sniglana þar inni að þau sækja í sýruna sem sprettur út úr berkinum. Ég vil að prófa þetta með tópakið. Endilega komið með fleiri svona, ég elska svona ráða því ég alltaf að læra. Mhm. Já. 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 Sko þau eru dýrin eru að forðast og maður sko það ég var að flytja á Selfoss í nýtt húsnæði og það auðsjáanlega köttur sem hefur verið gefið í þessu húsnæði. Af því hann bara það og hann búinn að eigna sér svæðið og ég sé það alveg það kettir fleiri í nágrenninu en þeir bara koma ekki þannig af því hann náttúrulega búinn að míga alla kanta og skýta og lyktin, þessi dýr svo lyktnæm já, þannig ég með komið tvö tilraunaverkefni en þið látum við vita ef þið hafið prófað eitthvað svona meira Já. Hvernig þá? Já. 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 Og þá bara ertu komið í matinn. Já. Ég prófaði sko í svona það til svona kalla flúðamold, kannastu við það? Það svona temmileg stærð og ég setti sallartegundur í það og gerði bara gött. En það var og grunnt, sko. Þetta þarf að vera sirka svona. En svo líka eitt sem maður læri endalaust að þessum námskeiðum og það var hérna, voru með pólveri einu námskeiði. Og þú getur ímyndað eitthvað þegar við hefur verið fjör þegar við vorum að tala kartaflurnar. Þeir eru náttúrulega, það þeirra sérgrein. Og þeir búið til náttúrulega hrauka. Svona hrauka, þetta allt gert með vélum, búðir hraukar. Setta þeir eina kartöflu svona neðst í hraukin, svo skera þeir sundur og setta hálfa. Þannig að þeir ná sko fylla hraukin af kartöflum. Þannig að það er hægt að nýta sér útsæðið og skera þeir sundur. Og hérna bara það sé augu fyrir sem að ræturnar vaxa út. Þetta skemmtilega, mikil skemmtilega að hlusta á ykkur segja mig góður ráð heldur en að. En hérna þegar þið hérna ástæðan fyrir ég set mitt út í júní það koma alltaf einhverju kuldakablar. Og það sko allavega fyrir norðan það þekkt að það snjói á 17. júní. Og undanfarið og sérstaklega fyrra þá var bara ekki hlýindi fyrir hvað í byrjun júli. Það var svo kalt. Og þeir sem eru mig að heyrði það, það er einhverjum með sumabúmsalönd og í svona lægðum, þá sækist kuldin þangað og ég með smá sumarhúsaland og þar bara drafst kartaflurnar, það drápust sko í frostnótt í júli, 10. júli, annar tilfelli og eitthvað 4.-5. Það var í flóanum. Það bara drápust alla kartaflurnar og það hafði verið glennu sóldaginn undan, það var heiðskýrt og norðanátt og hitast í fórundu frostnóttina. Þannig að maður ekki alltaf sko öruggur með hitan og þá ágætt að eiga smá dúk, akrildúk til þess að breiða yfir og sérstaklega þegar maður að setja út bara fyrst ef maður fer með út í byrjum maí eða miðja maí, þá hækkar hitastigur 34 gráður sem munar nút gríðarlega miklu. Og líka þá ef maður hylur vel kantana að þá maður líka búin að verja gagnvart flugunni. Hérna líka hægt að ef maður með einhvers konar sólreit eða getur sett í
útbúi sér einhvers konar bragga, þá líka sniðut að setja plönturnar hér þegar maður að herða þær. Af því þegar að plönturnar þessi litlu angar hafa verið inni, ef ég myndi fara með þessa til dæmis út og geyma hana, setja hana yfir nóttina, þá væri nokkuð víst að þessi blöð myndi vera dauð að mótni. Og jafnvel harðgerðari tegund, þetta náttúrulega viðkvæmari tegund. Þannig að það hérna, það nauðsynlegt að herða aðeins plöntunnar. Og svo er vökvun, hún mjög mikilvæg sérstaklega fyrir gulrótna fræ og fræ sem að lengi að spýra. Maður þarf að passa rosalega vel vökvunna því það er svo mikið vonbrigði þegar ekkert kemur upp. Fyrsta lagi það að nota ekki gamalt fræ í gulrótunum og síðan að hérna getur hinn ástæðu þegar það kom upp, það er þá aðalega vökvun. Og þá mjög snjallt að skella yfir dagblöðum og vökva þau vel, þá helst rakkin að. En það líka rauninni hægt að vökva mikið og jurtu sem í vasphólli að það þrýfast ekki vel, þið þekki það nú mörg. Og hér í jörðinni sem heitir seittslanga, það ýmsar lausnir til í matjurtarækt og þá seittlar vatni hér út og þetta er svona lög sem liggja hvert utan yfir annað og vatnina að seittla á milli. Þannig að þá gefur það jafna vökun og sérstaklega fyrir þá sem með í sumarhúsalandinu, beð og þá er sniðugt að vera með svona slöngur og jafnvel klukku við hérna frárenslið inn í slönguna og þá getur maður stillt, sko, maður ætla að láta vökvast á einhverju 48 tíma fresti eða einu sinni viku kannski og það eiga að vera þrý rúmmetra sem eiga að vökvast, þá getur maður bara farið í sumafrí. En maður ekkert með svona pjátur við kartöflunar, það einhvern veginn vaksa alltaf. Ég ætlaði aðeins hérna, ég búin að nefna oft salatið, það svo tegund sem maður getur ræktað að þrýsa fjóru sinni yfir sumarið. Hún svona 5 vikur að gefa af sér, hún fljóta að spýra, 3-4 daga að spýra og svona 5 vikur að koma með svona góðan haus, 5-6 vikur. Þá getum við að byrja að taka að ystu blöðin og svo þegar maður er heldur veislu einn daginn, þá tekur maður bara allan hausinn og nýtir hann og maður skilur eftir, maður getur fengið upp að sama hausnum svona 3 uppskerur og maður skilur eftir svona 5 cm og það vexa ný blöðu upp. Og þetta mjög sniðut á svölunum, það getur verið bara með salat allt sömur og þurfi ekki að því að einn haus svona kostar 400-500 kall út í búð, þegar maður munar það. Og svo bara sáum maður aftur. Já. Já, með rót. Já. Já. Og það oft, sko, maður þarf aðeins að skoða svona jurti, maður getur líka keypt krydd í svona pottum og það á kannski frekar við kryddið að það er sett alveg upp í, sko, 20 fræ. Þá þarf maður gerna að taka þið sundur af því að ef maður setur bara í svona lítinn pott að þá þetta ómarga plöntur fyrir sem að sko næringin í þessu stærða potti hún ekki næg fyrir hérna plöntuna. Þú maður tekið hann bara í sundur og fengið þá fleiri plöntur. Já. Sali alveg. En salatið það hefur sko þær efni í salatinu sem að hafa róandi áhrif á mann og hérna ég segi stundum að maður með í garðinu svona lyfjaskáp því í þessum jurtum eru ótal efni fyrir utan vítamín og Egyptar og Rómverjar þau borðu salat á eftir matnum til þess að sofna. Við höldum alltaf að við höfum geta okkur yfir að kjöti en borða mikið salat með, kannski verða bara salatið sem gerði mann svolítið syfjan, hver veit. Spínat líka gríðilega gott í svona alls konar, svo gott að setja það í mixaran og búa að setja svona græna drykki og ég veit í hvort þið horfið á hérna hugrakkan mann sem var með krabbamein í blöðruhálskirtli. Hann breytti bara mataræðinu og hann setti sko í að mér sýndist í kíló og við spínat ofan í mixerinn og bjóð sér til drykki og svo að blóðið var skimað að þá sýndi það fram á það, eða það var sýndi fram að þessari mynd, að hérna það hefði hreinsað ansi vel blóði hjá hann. Þannig að, og spínat svo auðvelt að rækta, en það sem hann þarf að passa svolítið við spínat og líka svolítið salat og sérstaklega spínat, þar það þolir óbóðslega illa þurrk
og þolir illa kulda og vill hlaupa inn jóla bara vill æða upp og fara blómstra. Og þegar það gerist og það vill fara að koma svona blómlegur á þá skerma það í burtu í tíma. Og ekki að bíða að borða, að byrja að rífa blöðuna og það gildi sama spínatið og salatið, maður getur fengið nokkrar uppskir. Kartöfluna þarf maður að fara að hérna láta spíra. Það tekur alveg 4 til 6 vikur og þegar ég var krakki þá var alltaf kartöflur inn í einhverju svona svölum geymslum þar sem að kom ekki sól. Og eða undir rúmi, ég sá einn svona kartöfli í sveit, þar sem ég þekkti fólk, þá voru kartöflunar undir rúmi, undir í einu herbygginu, en það þykir betra að láta það birtu leikan kartöflunar. Ekki hafa þið algjöru myrkri. Ef það í algjöru myrkri, þá verða spýrurnar svona renglur og það brotna af svolítið gjarnar, brotna af þegar maður setur það niður. En ef maður spýrar í það sem birta, þá ekki lýsa það sól, að þá verða sterkar og hraustar og verða fyrr til. Grænkál mörgum finnst grænkál afskaplega erfitt á bragðið, svona rammt svolítið, og við sem erum hérna eldið, við þekkjum örugglega, þekki ég aldrei svo nýsvoðum fyrst á sumrinu með grænkálsjafningi. Kannist þið grænkálsjafningin? Það var aldrei skemmtilegt að það eiga svo margir þessa sameiginlegu minningu. En grænkál eitt sko hollasta grænmetið. Spergilkál og grænkál gríðarlega hollt og það svona þessi dökk grænu grænmetistegundir sem eru fullar að hollum efnum, andoxunar efnum og vítamínum. Þannig að grænkál ættið að hérna hugað rækta, það mjög, mjög hargjart og það lifir oft yfir veturinn. Já. Og blessu skessujurtin, hún náttúrulega kraftmikil í kjötsúpuna. Og svo líka gott bara rátt að setja smá sítrónu og rúsinur. Ég svolítið notaði þannig. Og svo ef að grænkóli fristir aðeins, að þá verður það mildara á bragðið. Þannig ef við erum að búa það undir fristingu, sko ég ætla að taka uppskjörn upp og setja hana í frost, að þá mjög snitt að leifa því aðeins að frjósa því það verður mildara. Spergilkálið, ég hveti ykkur til að rækta svolítið að spergilkáli, það mjög holt og maður uppskerði áður en að fer að blómstra. Þetta bara blómskúfur hérna. Og maður tekur leggin af, hérna blómhausin af og þá vaksa hérna út úr hliðaröngunum. Þannig að þó maður sem má taka hausin af þá heilmikið eftir. Og endilega nota leggin líka, maður ofta að fá sko hann niðurbreytar í svona kínverskum mat á veitingastöðum. Svona litla þunna sneiða, þá það oft leggurinn. En ef hann fann að tréna þá sker maður aðeins utan á hann. Og svo eru rauðrófurnar. Þær eru hreinlega bara orkubolti. Ég tek svona nokkrar plöntur sem eru einna áhrifaríkast að velja þegar maður vill virkilega velja tegundir sem gera manni mjög gott. Það evítimin í þeim og það eru þessi svokölluð andoxunarefni og það í þessum rauða hluta. Það eru efni sem talið að hafi góð áhrif í baráttu gegn krabbameini. Ég selja ekki dýrara, ég búin að lesa þetta margoft og það búið að gera einhvers konar rannsóknir. Blöðin má líka borða þegar þau eru svona að koma upp. Þau verða að römm og erfi þegar þau eru stór og plöntin á haustin. En svona eru allt í lagi tínu eitt blað meðan að plöntunar eru að koma með blöð þegar þau eru svona kannski 15-20 cm. Og svo eru það gulræturnar. Og það svo merkir við þær að þetta bara mannanaverk. Þessar gulrætur sem við þekkjum í dag, þær eru komnar út frá víxlun á þessum. Þetta eru upprænulegu gulræturnar. Voru svona hérna dumbrauðar og svo var líka til hvítar og alveg föl gulrætur. Ekkert ólíkar næpum. Og þessu var blandað saman og þá fengum við þessar appisinrauðu flottu gulrætur. Þær eru mikið sætari af því það alltaf verið að þróa hlutin sem að selst betur og gulrætur eru mjög sætar og mjög gott svona í snakk
og, og það karokin í þeim sem líka efni sem maður ekki fáur víða annars staðar. Og, og gulrætur, sko, ef maður á svölunum, þá eru sumir sem að rækta bara í mjólkuferðnum, kannski 4 til 6 gulrætur eftir hvað mjólkuferðnum stór. Þá vex það bara niður, svo getum maður tekið upp. Það kannski ekki mjög hagkvæmt peningalega, en það getur verið svolítið gaman að hlúa þessum plöntum. Og svo það stilkseleri sem alveg gríðarlega gott í þessa, hérna, þessa blönduðu drykki sem maður mixar saman. Og, og það líka mjög holt grænmeti og, og hérna, og það sko, það kemur meltingunum vel á stað og það talað það að, að það eyði jafn miklu og það gefur. En maður að hugsa að, að hérna, græna sig, ég sé að það engin í þeim hugleðingum hér en ég kannski þarf að ég halda að þá hérna þetta alveg príðileg jurt og, og þegar maður að lesa um kvikmyndastjörnuna þá eru þær allar á einhverju stilk eða sko sellir í fæði það kemur oft fram, ég teki eftir því að það er svona þessi svona grennandi jurt en þið hafi kannski tekið eftir því þegar þau kaupið þegar kemur ellendis frá þá eru oft leirmold hérna inn í leggjónum og hvers hvernig skildi það vera en það þannig að, að moldin reykt svona upp að og það til þess að gera leggina hvítari og þetta á líka við púruna, blaðlaukin og þá verður hún bragð betri við það að hvíta þetta líka gert við, það líka hægt að setja pott yfir, yfir hérna rababaran ef við erum með rababar út í garði setja stóran pott, setja svo bara stein ofan á gatið, hafa algjört myrkur þann inni að þá vex hann mjög hratt upp hann, það ekki grænn litur það verður bara eldrauður og þá fáu þið opaslega sætan og góðan rababar í eftirrétti þetta gerir það englendingar ansi mikið og þetta ekki lí, ég prófaði þetta Jú, hann er kröfuharðin en það einhvern veginn með rababar hann þrýst bara einhvern veginn hvar sem en það með rababar það Sko, þegar hann orðin gamall þá gott að, að, að 10-15 ára stinga hann upp og, og, og taka hann í sundur og setja nýjan og góðan í jarðveg í kringum hann. Hann vill svolítið úreldast eða eldist bara eins og þessar plöntur. Og svo spurning, hérna uppskeran úr þessum 50 fermetri sem, bara 50 fermetri, það ekkit svo stórt svæði. En þetta bara einn hlut af uppskeru míns og bónda míns í, í þannig grendagörðanum í fyrra. Og ég held að þetta hefur verið lokað þegar við vorum að tæman og við vorum búin að taka úr þessum garði alveg frá því í júli og alveg fram í þetta er einhvern tímann miðjan eða lok september. Og svo fór maður bara með það heim og, og, og þetta fór stór hluti í fristir. Maður er vola vinsall sem maður er í svona matjúrstrækt að þetta er alltaf einhvern veginn svo ofbúslega mikið sem maður er að fá upp. Miklu meira heldur en maður oft hérna ætlar. Að því uppskýran einhvern veginn alltaf plussinn, sko. Svo bara, svo þegar maður kemst upp á lægi með þetta, þá bara vexit að sjálfi sér og maður það kannski bara vökva einu sinni viku eða hálsmánarlega eða, ég held ég að vökva, sko, í hitti fyrir og þá var í júli og halvan ágúst, þá var óbúslega mikið þurrkur. Árið fyrir var náttúrulega bara ekkert að marka einhvern veginn. Ég fór 6 sinnum og vökvaði í allan þennan tíma. Þennan garð. Þannig að, að því ég notaði plastið og var með svona dúk yfir að þá hélst raki svo vel. En hérna eru stórir, flottir hausar og blómkáli hérna og hér eitt yrki af blómkáli. Þetta ekki af því að þetta mistókst í ræktun, heldur þetta eitt yrkið og það svona gísin hausinn. En þetta lang besta blómkálið. Þannig að það ekki allt í séð með fegurðinni. Og svo notaði ég blöðin hérna af, af hnúðkálinni, yfirleitt sem ekki notað. Og ég bý líka til svoð úr því sem að staði fyrir að henda öllu beint út að þá hérna sauði ég í stórum potti og bjóti svoð og svo setti ég út í safnhauginu eftir. Þannig ég gjör nýtti allt úr garðinu. En þetta síðasta myndin, held ég að sé. Og hérna, þá ég eiginlega þurr ausinn allavega út frá þessum myndum hérna. Vittum við, í þessu hérna, krakkar, er ekki komið löngu tíma á mig? Bara það sem ég með hérna getur staðið upp og skoðað, hérna ég með svona
lítinn tappa sem ég sá hérna í Oregon. Það tiltölulega lengi að koma upp. Og síðan setti ég þetta bara í stærri pott. Þannig að það til alls konar svona litlar einingar. Og hérna er hérna Oregon og hér er blóðberg og þetta er basilikum. Basilikum ræktar maður alltaf inni. Svo hérna ofan í eru útsæðislaukar. Að mismöndu laukum. Ljósum, rauðlauk og svo hérna hvítur laukur. Og maður setur það út í garð, maður hefur bara stutt á milli, 7 cm á milli cirka og svona 10-12 cm milli raða, þannig maður getur náð ansi góður uppskeru. Og þessi laukar þeir bara stækka. Bara rétt undir moldina þessa. Prófaði aðeins að forrækta það inni, fá ræturnar á stað og settu það ekkit fyrir að jarðvörun orðið svona kannski 9-10 gráðir, ekkit fyrir niður byrjun júni. Já, ég ætla að bjóða ykkur að taka úr þessu, taka með ykkur heim, af því að það alveg lágmark að ykkur takist smá rækta og finna hvað þetta dásamlegt að setja í pott, hreinlega bara jógúrtdollu eða einhvern pott sem þegir, og ef að það gerist ekki, hann stækkar ekki og það mistekst, þá borðið þið bara blöðin. Gekkja laukbragð, það bara laukbragð af blaðinu. En ef við viljum rækta hvítlauk, hérna hvítlauku síns mér, Það er svona rif sem er takið hérna í sundur, notið rifin, yfirleitt það settur út á haustina þegar það kælingu. En hvítlaukinn setjum við dýpra, við setjum hann alveg 5 cm undir jarðveginn. Og ef maður setur hann á haustin og hann fær þessa kælingu sem að hann þarf til þess að brotna eða sko brjóta sig. Hérna hirðið það eins úr þessu. Já. Að þá hérna, þá bætir það við fleiri. Og verður bara ekta flottur og stór hvítlaukur. Ef við setja hann niður núna, þá bara stækkar þessu og verður kringlóttur. Og þannig að getur þið líka bara ræktað inn í eldhúsglugga og þá bara borðið þið blöðin. Og það er hvítlauksbragð af blöðunum. Ég gerir þetta oft í febrúar, sko, þegar ég skýjað alla daga og það ætlar aldrei að koma vor, þá byrja ég bara að hafa eitthvað grænt í gluggunum með þessu. Nei, það er hægt að, sko, það er oft best að vera með lífrænan svona, að því maður veit aldrei hvað maður færa sko, svona sveppu með þessu. En maður getur líka sko, til þess að gulltryggja sig að þá er ágætt að hérna, leysa upp matasóta svona eina teskeið í hálfa lítra og dýfa þeim ofan í að því það hefur áhrif á matasótinn drepur sveppina. Já, gjörðu svo vel.